يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على يا ربنا يا ودود نسألك فك القيود ونيل كل القصود واغفر لنا أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلم يا ربي يا ذا العطاء نسألك كشف الغطاء ومحو كل الخطاء وكن لنا يا معين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وهب لنا ما نزوم من نافعات العلوم عسى بفضلك نعوم في بحر حق اليقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج وهب لنا ما نريد نكون خير العبيد وفي جنان المزيد عسى من الخالدين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين
فرج على المسلمين يا ربي يا ذا الجلال بدد جيوش الضلال واصلح لنا كل حال واقطع عرى المفسدين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. في نية قراءة المولد لا روح والدينا ووالدكم وعمتنا المسلمين ثم الحزن الراقي حنين بن عبد المنان إلى أن الله يتغشاهم بالرحمن في رأس الجنة وحتى نفسنا في خير ورزق وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد
واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعود. يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعود. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق. يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق. يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق. يا ربي صل على محمد بحبل النبي توثق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. صلى الله عليه الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلى الله وإن عليه تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليك زين الأنبياء. السلام السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام عليك أطهر الأذكياء. السلام عليك. السلام عليك
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله الحمد عليه. لله سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. صلى الله تعالى عليه. مدوعد مشانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه فبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة. صلى الله عليه. أرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. صلى الله عليه. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان فما أعظم هذا الفضل الذي برز من حدث الإحسان سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت وجودها أكناف الوجود وترزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. دجل الحق في علم كرسه الواسع دجل ينقض بانتشار فضله في القريب والشاسع. صلى الله فله عليه. الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تقراره بكثرة دردات حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان صلى الله عليه. ليتشرف بوجه ثقلا وتنتصر أسراره في الأكوان فما من اتصل به قلب منب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب. صلى الله عليه. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب أما الأنام نوال جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. صلى الله عليه. قد ترقى في الحسن على مقام وتنهى في مجده وتعالى لا خدت العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا. صلى الله عليه. وهو من فوق علم ما قد رفة في سونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يجن وصف اللسان ويحال في تأكل معانيه الجنان. صلى الله عليه. انتشر منه في عالم البطن والظهور ما ملأ الوجود خلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آيته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم. صلى الله ومن عليه. فجت هذه البشارة وتلقها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. صلى الله عليه. تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليقين من سل ذلك الإذعان والتصديق شواهده. صلى الله عليه. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونبره. صلى الله عليه.
عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه فكان في ظلمة الجهل المستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلى الله عليه صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما أطر الأكوان بنشر ذكراه نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلوات الله تغشى أشرف الرسل الطائب وتؤم الآل جمعا ما بدا نور
أشرف الرسل العظائم وتأم الآل جمعا ما بدا نور الكيم مرحبا أهلا بشمس خافيت فيها الكواكب مرحبا أهلا بشمس قد محت كل الغياهب صلوات الله تغشى أشرف الرسل العظائم وتأم الآل جمعا أبدا نور الكواكب يا شريف الأسن نذنا بك في كل النوائب أنت ملجأ كل عاصٍ أنت مأوى كل تائب صلوات الله تغشى أشرف الرسل الأطائب وتأم الآل جمعا ما بدا نور الكواكب جئت من أسر أزيل هلا في أعلى الثوائب من قصين ورؤين بديق المجد بن غالب صلوات الله تغشى أشرف الرسل الأطائب وتأم الآل نور الكواكب وتلا مجدك فخرا في رفيعات المراتب لا برحنا في سرور بك يا عالي المناكب صلوات الله تغشى أشرف الرسل الأطائب وتأم بدا نور الكواكب فلك يوم وجودك ظهرت فينا عجائب بشرتنا بالعطايا والأماني والرغائب صلوات الله تغشى أشرف
وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم صلى الله عليه. نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بيضة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين صلى الله عليه. حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة صلى الله عليه. فهو القمر الدام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه. وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت، وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصص صلى الله عليه. فكان مستقر في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر صلى الله عليه. فتعلقت همة الراكب لهذه الحروف بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف، وإن كانت الألسن لا تفي بأشر من أشهر أوصاف ذلك الموصوف، تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين، وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين صلى الله عليه. وإلا فأنا تعرف الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين، وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين صلى الله عليه. وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة، ولاعج التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع، ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وقد عليه. كان لكلام يخط ما حركته فيه الأنامل، مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل صلى الله عليه. التي هي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار صلى الله عليه. يتشرف بكتابة القلم والقرطاس، وتنازع في حدائق الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلق الله هو النور المودع في هذه السورة صلى نور الله هذا عليه. الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم. صلى الله وقد عليه. أخرج العبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني أن أول شيء خلق الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم من نوره صلى الله عليه. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال:
قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث صلى الله عليه. وقد عدت الروايات بأن أول خلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السادة الأبدية لها ملاحظة خفية احتصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية صلى الله عليه. هذا النور المبين أسلاب وبطون من شرفته من العالمين، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصلت يد العلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم صلى الله عليه. وأمه التي في المخاف آمنة السيدة الكريمة آمنة، فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بتها، فضمت أحشاها بمعونة الله محافظة على حق هذه الذرة وصونها صلى الله عليه. فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه علما ولا إللا صلى الله عليه. حتى مر الشهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروز إلى عالم شهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر في أثار مجده السميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه الدرات المكنونة والجوهرات المكزونة والكون كله يبزى به ويمسي في سرور وابتهاج صلى الله عليه. نور سراج هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقات إلى التقاط جواهر الكنوز صلى الله عليه. سنة قد بفسيح الإبارات مؤلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه. السماوات متضمخة بإدر الفراح بملاقاة الأشراف البرية وبرزه من عالم الخفاء إلى عالم الدخور بعد تنكله في البطون والدور صلى الله عليه. وجود بهجة التكريم وبشط في العالم الكبير معيدة التشريف وتأديم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وحين قرب أوان وعد هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض ومن فيهن بالترحيب وامتد الجود الإلهي على أهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور
ليبرز نور كاملا في عالم ظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق وأطمح على من أتم الله عليه النعمة من خاص الأمة أن يحضر عند وجه أمة تأنيسا لجناب المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود حضرت بتوفيق الله السيد مريم والسيد آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية هذا الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فهو القصب الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعبا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله على وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون بهاجة في وجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجلى نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاضربوا يا أهل المثاني فهزاروا اليوم لغرة واستبيئوا بجمالي بقى في الحسن تفا يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أعطينا طاعة جمال فخر المؤمن يا نبي سلام عليك
واهدنا نهج سبيلي يا الله كي به نسعد ونرشد يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي بلغنا بجاهي يا الله في جواري خير مقعد يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد والسلام المستمر كل حين يا محمد. Wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Para habaib yang saya hormati, saya taati, para kiai, para asatid yang saya hormati dan saya cintai, hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita pada pagi hari ini dalam majlis yang insyaallah penuh dengan barakah, di tempat yang penuh dengan barakah. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala tidak kita keluar dari tempat ini kecuali kita semuanya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Keluarga kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, harta kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tidak terasa sudah 1 tahun kita jalani. Tahun kemarin kita berkumpul di tempat yang sama, di waktu pagi sama, dengan pembacaan maulid yang sama. Alhamdulillah, sekarang masih dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala, bisa bertemu kembali pada pagi hari ini. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan segala amal-amal kita yang kita lakukan dalam 1 tahun ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala,
dan mudah-mudahan segala dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan sisa-sisa umur kita semuanya diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menambahkan ketaatan, dan mudah-mudahan kita dijauhkan dari segala bentuk maksiat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Dengan taufik Allah kita membaca daripada sirah perjalanan hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak lain inti dari pembacaan Maulid ini agar supaya kita kembali menelaah tentang bagaimana sosok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagaimana akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan bagaimana ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga harapannya kita semua bisa mengikuti meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah pada kesempatan pagi hari ini kita akan membahas sedikit tentang al-khasa'is, kekhususan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala memberikan kekhususan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kekhususan yang sangat banyak sekali, yang dimana kekhususan tersebut tidak diberikan kepada makhluk lain kecuali kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga para ulama membuat karangan-karangan yang di dalamnya membahas tentang kekhususan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara mereka Al-Imam As-Suyuti, beliau mengarang kitab 2 jilid atau 3 jilid. Beliau menamainya Al-Khasa'isul Kubra. Di situ membahas tentang kekhususan yang diberikan kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga Asy-Syaikh Ibnu Tulun dan banyak lagi ulama-ulama yang mengarang tentang kekhususan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara kekhususan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu berkaitan dengan ahkam, berkaitan dengan hukum-hukum. Di antaranya ada beberapa hal di dalam agama ini diperbolehkan khusus kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi tidak diperbolehkan untuk selain Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada perkara yang diwajibkan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi bagi umatnya itu tidak wajib. Ada juga yang diwajibkan kepada umatnya, tapi bagi Nabi itu tidak wajib. Di antara perkara-perkara yang dihalalkan, diperbolehkan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam secara khusus, yaitu Allah menghalalkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memiliki pendamping atau istri melebihi daripada 4. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, wafat, beliau meninggalkan 9 istri. Juga diperbolehkan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam jika datang seorang perempuan kemudian ingin menikahkan dirinya sendiri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka itu hukumnya adalah boleh bagi Nabi untuk menerimanya tanpa adanya wali atau saksi. Adapun untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka hal ini dilarang karena persyaratan nikah harus ada wali dan 2 syahid yang menyaksikan pernikahan tersebut. Sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin." Dan Allah Subhanahu wa taala menghalalkan bagimu wahai Muhammad, jika datang seorang perempuan yang beriman kemudian menghibahkan, memberikan dirinya untukmu wahai Nabi, dan Nabi berkeinginan untuk menikahinya, maka ini adalah khalisatan lak, sebagai kekhususan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min dunil mu'minin. Adapun orang-orang yang beriman ini dilarang. Hadirin rahimakumullah. Di dalam pembahasan ini juga ada perkara-perkara
yang diwajibkan kepada Nabi Muhammad SAW, tapi bagi umatnya tidak wajib. Di antaranya salatul duha. Salat duha itu wajib bagi Nabi SAW. Adapun bagi kita hukumnya sunnah. Begitu juga at-tahajud, salat tahajud, wajib bagi Nabi Muhammad SAW, sehingga dikatakan dalam Al-Quran, wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Dan dari waktu malam fatahajjat, maka bertahajudlah, salatlah wahai Muhammad, nafilatan lak ay faridatan zaidatan laka duna ummatik, sebagai bentuk kewajiban, bukan nafilah artinya sunnah, bukan, tapi faridah, wajib yang tambahan sifatnya untuk Nabi SAW, bukan umat-umatnya. Tahajud bagi umat Nabi Muhammad hukumnya sunnah, tapi bagi Nabi Muhammad SAW hukumnya wajib. Begitu juga disebutkan dalam surat Al-Muzammil, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Ini wajib bagi Nabi SAW. Begitu juga diwajibkan oleh Nabi SAW ketika sudah memakai pakaian perang, maka tidak boleh seorang Nabi itu melepas pakaian perangnya. Beliau harus terus maju melawan musuh-musuh Allah. Sehingga dikisahkan ketika ada kejadian di perang Uhud, Nabi itu masih menunggu isyarah. Maka para sahabat datang kepada Nabi SAW mengatakan, ya Rasulullah, ayo kita perang, kita siap. Bukan berarti ngatur, bukan. Tapi para sahabat ini sudah rindu dengan syahadah, kepingin mati syahid. Kepingin mati syahid, kepingin cepat sudah bosan di atas dunia ini, kepingin ketemu Allah, kepingin masuk surga, kepingin mendapatkan syahid. Tidak tahu kalau kita ini dipanggil untuk perang ini siap apa tidak seperti para sahabat ini. Karena sangat rindunya dengan syahadah, mereka memaksa Nabi untuk melakukan peperangan. Maka Nabi pun mengambil pakaian perangnya kemudian memakai dalam jasadnya Nabi SAW. Akhirnya para sahabat merasa bersalah. Ya, jangan-jangan karena kita memaksa, akhirnya Nabi pakai pakaian perang. Terus ya apa ini? Wis gini aja, ayo ngomong sama Nabi. Ya, kita minta maaf. Datang beberapa sahabat mengatakan, ya Rasulullah, ya, mungkin kami ini memaksa Anda untuk perang, padahal Anda belum mendapatkan izin dari Allah Subhanahu wa taala. Dipikir sama para sahabat, kemudian pakaian perangnya dilepas, kemudian duduk, enggak. Kata Nabi SAW, ma kana li nabiyyin labisa lamatal harbi an yanzi'aha hatta yahkumallahu bainahu wa baina aduwwi. Tidak ada bagi seorang nabi ketika sudah memakai pakaian perang, tidak ada ceritanya dilepas lagi, itu tidak ada. Ya berarti nunggu bagaimana nanti peperangan, Allah memberi kemenangan kepada siapa? Kepada nabinya atau kepada musuhnya. Sudah wajib hukumnya, kalau sudah pakai baju perang itu Nabi harus maju, tidak bisa dilepas. Karena ini termasuk kekhususan bagi Nabi Muhammad SAW. Hadirin rahimakumullah. Juga ada beberapa hal yang diwajibkan bagi umat ini, tapi bagi Nabi SAW itu tidak wajib. Di antaranya sebagai contoh, ketika seseorang memiliki lebih dari satu istri, itu hukumnya wajib qasam. Gilir itu wajib hukumnya. Hukumnya apa? Wajib. Tapi untuk Nabi Muhammad SAW di akhir umurnya Nabi itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala kewajibannya. Jadi tidak wajib bagi Nabi untuk menggilir istri-istrinya, itu tidak wajib. Sehingga dikatakan dalam surat Al-Ahzab, Allah Subhanahu wa taala berfirman, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilaika mimman tasha'. Kamu boleh menangguhkan, dalam arti tidak mendatangi sebagian istrimu, kemudian mendatangi sebagian yang lainnya, dalam arti tidak wajib diurut gitu ya, dibagi waktunya, enggak. Bagi Nabi itu bebas, mau mendatangi siapa silakan.
Dan ini hukumnya khusus bagi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Untuk umatnya, hukumnya wajib itu. Tapi walaupun Allah Subhanahu Wa Taala tidak mewajibkan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Nabi tetap menjaga untuk membagi, menggilir dengan adil istri-istrinya Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan kalau mau bepergian itu loh, sama Nabi di apa itu? Kayak arisan loh, ya. Diundi nanti keluar siapa namanya yang keluar, nah itu yang diajak pergi sama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nanti kalau mau pergi lagi diundi lagi, nama siapa lagi yang lainnya diajak lagi. Ini daripada sifatnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun tidak wajib, beliau masih menjaga itu. Sehingga pernah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Allahumma inna hadza qasmi fima amlik, fala talumni fima la amlik. Ya Allah, ini adalah pembagianku untuk istri-istriku di dalam apa yang aku mampu untuk aku bagi. Tak bagi waktu, kemudian harinya, kemudian bepergiannya, ini mampu Nabi membagi. Fala talumni fima amlik, jangan engkau celah aku ya Allah di dalam aku yang tidak mampu membaginya. Seperti rasa cinta, ya, atau hasrat, ini tidak bisa diatur. Manusia ini tidak ada kekuatan untuk mengatur itu. Ini adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahimakumullah, ini adalah sebagian khususiat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang berkaitan dengan ahkam, dan banyak lagi khususiyah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam berkaitan dengan fadail, keutamaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala khusus kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tidak diberikan kepada siapapun, baik para nabi-nabi atau para rasul yang datang sebelum Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan bab ini sangat luas, ya. Fadail ini sangat luas, tidak cukup waktu setengah jam, 1 jam misalnya, sudah butuh beberapa pertemuan. Akan kita sebutkan sedikit demi sedikit daripada fadail Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dibagi oleh para ulama, fadail Nabi itu diberikan ada yang di dunia dan ada yang di akhirat. Ada yang di dunia, ada yang di akhirat. Daripada fadail ini ada yang diberikan kepada nabi-nabi yang lain juga, tapi sedikit. Kebanyakan ini khusus untuk Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Di antara fadail afdaliyah atau kekhususan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di atas dunia ini adalah bahwa Nabi dijadikan makhluk yang paling afdal dari seluruh makhluk yang ada. Afdalul makhlukin Muhammadun Shallallahu Alaihi Wasallam. Akidah kita menyatakan paling afdolnya makhluk yaitu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun dibandingkan dengan para malaikat Allah, walaupun dibandingkan dengan para malaikat Allah, walaupun dibandingkan dengan malaikat Jibril, walaupun dibandingkan dengan malaikat Jibril, tetap Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah paling afdolnya makhluk Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga di antara fadilah yang diberikan oleh Nabi di atas dunia, yaitu bagaimana Nabi diutus untuk seluruh alam, berbeda dengan nabi-nabi yang sebelumnya. Nabi Ibrahim dikirim untuk berdakwah kepada Namrud dan orang-orang yang ada di sekitar Namrud, ada di Irak. Nabi Allah Musa dikirim untuk Bani Israel saja. Nabi Hud dikirim untuk kaum Ad. Nabi Saleh dikirim untuk kaum Tsamud, tapi Nabi Muhammad SAW dikirim untuk seluruh alam, baik itu manusia ataupun jin, para malaikat Allah, hewan-hewan yang ada di bumi, kemudian juga al-jamadat, benda-benda mati ini Nabi diutus kepada mereka juga. Tidak ada Nabi seperti itu kecuali Nabi Muhammad SAW. Adapun diutusnya Nabi kepada al-inis wal jin, manusia dan jin, ini adalah risalah taklif. Adapun diutusnya Nabi kepada malaikat, kemudian hewan yang ada di bumi, kemudian al-jamadat, benda-benda yang mati ini, maka ini adalah risalah tasyrif, sebagai bentuk penghormatan kepada Nabi Muhammad SAW. Oleh karena itu, tidak ada satupun makhluk ciptaan Allah di atas bumi kecuali mengenal Nabi Muhammad SAW. Walaupun hewan, sekecil apapun hewan tersebut, walaupun tumbuh-tumbuhan, semuanya mengenal Nabi Muhammad SAW dan semuanya beriman kepada Nabi Muhammad SAW, kecuali orang-orang yang menolak beriman kepada Nabi Muhammad.
Termasuk fadail Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu beliau ini dijadikan rahmatan lil alamin. Rahmat bagi seluruh alam walaupun kepada orang-orang yang tidak beriman kepada beliau. Sebagaimana kita sering mendengar cerita Nabi diusir dari kota Taif. Beliau berdakwah tidak diterima, diusir, dilempari batu sampai keluar darah. Maka datang malaikat yang menjaga gunung-gunung yang ada di bumi ini mengatakan, "Wahai Muhammad, kalau Anda izinkan, saya tumpahkan gunung ini di atas penduduk Taif biar mati semuanya." Karena sudah kurang ajar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi diutus sebagai rahmat, apa yang diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi menyatakan, "Arju an yukhrijallahu min aslabihim man yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah." Malaikat jangan, tidak perlu katanya. Saya masih berharap daripada orang-orang yang melempari saya ini, saya berharap nanti ada anak turunnya yang beriman kepada Allah dan beriman kepada saya katanya. Masih didoakan sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Duduk kayak sampean ya, sampai dari Nabi ajur kabeh. Saya tumpahkan gunung, tumpahno, lek iso loro gunungnya. Nabi tidak seperti itu, rahmah. Hatinya itu rahmat, kasih sayang. Tambah didoakan sama Nabi, mudah-mudahan nanti keluar dari anak turun mereka ini manusia-manusia yang menyembah kepada Allah, beriman kepada Allah dan beriman kepada saya. Akhirnya doa Nabi ini terbukti, wahai hadirin. Di tahun ke-8 dan ke-9 Hijrah, orang-orang Taif itu mulai masuk Islam. Berkatnya doanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Siji ambek ustaz-ustaz saiki ya. Ya. Ono salah didik wis ndak gelem teko meneh wis tobat. Ya. Demi Allah saya tidak mau masuk lekok lagi. Kecewa saya. Nabi tidak ada kecewa, didoakan sama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Min khasaisihi, Nabi itu sama Allah diliputi dengan cahaya yang luar biasa. Sehingga ketika jarum yang dipakai oleh Sayyidatuna Aisyah jatuh di tengah malam, lampunya padam, nyari jarum ini tidak ketemu-ketemu. Kok kebetulan Nabi Muhammad masuk ke ruangan tersebut. Maka jarum yang kecil di waktu malam yang gelap itu bisa terlihat dengan jelas diambil oleh Sayyidah Aisyah berkat nur cahaya wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dikatakan oleh sebagian penyair, "Idza nazarta ila asarrati wajhihi lama'at kalam'il barikil mutahallili." Nabi itu kalau kamu lihat wajahnya, itu berkilauan wajahnya seperti petir yang menyambar mengeluarkan sinar itu. Seperti itu wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga para sahabat itu tidak mampu untuk memandang lama wajah Nabi itu, jarang. Mereka itu semua menundukkan kepalanya kalau di depan Nabi. Sehingga oleh para ulama dikatakan tidaklah muncul hadis-hadis yang menjelaskan tentang bagaimana bentuk wajah Nabi, badannya Nabi, brewoknya dan seterusnya, kecuali itu adalah riwayat sahabat-sahabat yang waktu itu masih kecil-kecil. Si cilik-cilik itu, itu wani si anak cilik ya, diteloi Nabi. Sing tua-tua tidak wani, dingkluk kabeh. Karena cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari sangat terangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau beliau berjalan di pagi atau siang hari, maka tidak muncul ayang-ayang, itu tidak muncul, bayangan itu tidak ada. Bagaimana bisa muncul bayangan? Karena matahari itu menyinari badan Nabi, mau keluar bayangan tertutupi oleh cahaya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak mungkin keluar bayangan. Karena Nabi itu memancarkan sinar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara khasaisnya Nabi juga, Nabi itu tidak pernah ihtilam. Mimpi sampai keluar sperma itu tidak pernah, karena itu minasyaiton. Orang mimpi kemudian keluar mani itu dari setan. Para nabi-nabi Allah tidak ada yang seperti itu, termasuk Nabi Muhammad SAW. Dan ini juga terjadi kepada para aulia, para wali-wali Allah. Sehingga dikatakan pernah berkata Sayyidina Abi Bakar bin Abdullah Al-Adni Al-Idrus, beliau mengatakan seumur hidup saya tidak pernah ihtilam, tidak pernah mimpi keluar mani kecuali satu kali saja. Setelah itu tidak pernah sama sekali. Dan ini termasuk penjagaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah saiki santri-santri ben bengi. Ben bengi ganti sarung, ben bengi ganti sarung. Iki sahibi setan ini ya.
Digudo terus ben kabeh turu digudo, akhirnya kebawa mimpi ya ini, mimpi zuat, mimpi nikah. Ini harus dikawinkan ini Gus ya. Sing sering ihtilam ini harus dikawinkan. Ada satu ijazah dari guru-guru kita. Bagi santri-santri yang sering ihtilam, ya, maka dianjurkan untuk membaca surat At-Tariq sebelum tidur. Was-sama'i wat-tariq. Dibaca 7 kali. Setiap sampai ayat innahu ala raj'ihi laqadir, ini diulang 7 kali. Diulang 7 kali, diteruskan ayatnya, nanti baca dari awal lagi. Sampai innahu ala raj'ihi laqadir diulang 7 kali lagi. Tapi aja coba-coba loh ya. Enggak coba-coba enggak mempan nanti. Sampai niat supaya ada ihtilam jadi insyaallah. Nah, di antara khususiyah Nabi itu kalau keluar kotoran, kencing, air seni atau buang air besar itu langsung ditelan oleh bumi. Jadi keluar langsung ditelan oleh bumi, tidak ada sisanya. Kalau malam pernah Nabi ya karena sudah terlalu larut air seninya itu ditempati wadah. Nah, nanti ketika bangun malam dibuang. Kok subhanallah nyuruh pembantu perempuan, ada pembantu perempuan. Suruh buang sama Nabi. Kamu buang ya ini ya kotoran ini ya, kamu buang. Air kencingnya Nabi. Setelah selesai ditanya, kamu buang di mana? Saya minum ya Rasulullah. Diminum sama pelayannya ini. Babune ngombe uyune Nabi. Ketawa Nabi SAW. Katanya Nabi, mulai hari ini perutmu tidak akan sakit sampai mati. Mulai detik itu tidak pernah sakit perempuan ini, karena barokahnya kencingnya Nabi Muhammad SAW. Lah kencingnya kita orang aja coba-coba. Pernah kejadian lain Abdullah bin Zubair, begitu juga. Nabi memerintahkan untuk buang darahnya, Nabi buang ya. Diombe sampai Abdullah bin Zubair ini. Ditanya sama mana? Saya minum ya Rasulullah. Akhirnya kata Nabi SAW, wailun laka minan nas wa wailun lin nasi minka. Ya, hati-hati ya. Zubair, jangan macam-macam, kamu sudah minum darah saya. Ya, jangan salah memanfaatkan katanya. Bahaya nanti. Juga hati-hati orang-orang yang memusuhi kamu kata Nabi SAW. Akhirnya kejadian betul. Ketika Bani Umayyah ya, yang pemimpinnya waktu itu zalim, melakukan kezaliman dilawan oleh Abdullah bin Zubair, mereka ini heran. Satu orang ngelawan ratusan orang ini kok kuat. Tidak mati-mati Abdullah bin Zubair ini. Tidak ada takutnya. Maka mereka menyatakan jangan-jangan ini kekuatan ini datang dari darahnya Nabi yang pernah diminum oleh Abdullah bin Zubair. Makanya Nabi mengatakan, hati-hati Zubair, jangan kamu memanfaatkan darah yang saya minum dengan sesuatu yang tidak baik loh ya. Dan juga hati-hati orang-orang yang melawan Abdullah bin Zubair ini, kalau benar dia, ya bakal kalah nanti karena dia sudah meminum daripada darah Nabi Muhammad SAW. Begitu juga Nabi itu selama hidupnya tidak pernah ada lalat yang nempel di badannya atau di bajunya, tidak pernah. Karena biasanya lalat itu nempel di sesuatu yang bau atau sesuatu yang kotor. Jadi Nabi tidak pernah lihat lalat ada di bajunya, tidak pernah. Kalau kita kan sering ya, ini kok dienekno balik mana. Dan kadang-kadang memang sengaja Allah Subhanahu Wa Taala mengirim lalat ini untuk menghinakan orang-orang yang sombong. Wong-wong sing ngomongi iku kedukuran iku ya. Ndak tahu ndelok bumi, ndelok langit terus iku. Orang-orang sombong dikirim sama Allah lalat untuk nempel di badannya, di wajahnya. Digesung ini balik meneng. Ya itu memang untuk menghinakan. Ya sehingga diceritakan kata para ulama lalat ini tidak hinggap kecuali di makanannya, tidak sering hinggap kecuali di makanan orang-orang yang bakhil, yang medit. Sehingga dikatakan ada cerita. Ada wahid bakhil. Meditin teman sudah. Medit teman. Ya. Ditanya, Fulan siapa? Yang medit, iya. Pernah ada tamu tadi rumahnya? Iya ada. Tamunya 2 katanya. Siapa? 1 laler, 2 malaikat yang sama dia. Wes ikut tamu nilai ini ndak ono. Saking medit ini. Subhanallah. Ndak pernah menjamu orang. Ndak pernah buat acara maulid di bait itu. Kullama zdada maluh zada bukhluh. Setiap tambah uangnya tambah medit. Subhanallah. Ndak tambah karom. Ya mudah-mudahan kita tidak termasuk yang seperti itu. Wes kita tutup ya.
Kita tutup dengan fadhail Nabi yang terakhir yang berkaitan nanti di akhirat. Nabi itu dikatakan makhluk pertama yang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika bumi ini sudah rata, diratakan oleh Allah, ndak ono gunung, mudun, munggah, ndak ono, rata. Ya, mustawa wahid. Maka dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepala-kepalanya para malaikat. Diperintahkan untuk membangkitkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pertama kali yang dibangkitkan Nabi Muhammad. Dan mereka ini bingung, ya apa nyarinya? Wong tanahnya podo kabeh. Tanahnya sama semua. Di mana kuburannya? Wis ndak ono Medina, ndak ono Lekok, ndak ono Pasuruan, ndak ono podo kabeh. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, kamu cari kalau ada satu tanah yang mengeluarkan khair itu seperti benang yang dari cahaya. Itu nyambung ke langit, berarti itu tanda kuburannya Muhammad. Maka para malaikat ini dengan sayapnya mencari, ketemu cahaya tersebut, maka mengatakan, ya Rasulullah, ya, Anda dipanggil oleh Allah untuk faslil qadha. Maka Nabi SAW muncul, ya, digiring oleh 70.000 malaikat Allah. Kemudian muncul Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab. Kemudian menjemput orang-orang yang ada di Baqi, pekuburan Baqi. Barulah di situ dibangkitkan seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala, sehingga dari satu kubur itu, Pak, satu kubur itu keluar ribuan bahkan ratusan ribu orang keluar. Satu kuburan. Bayangkan berapa kuburan, berapa makhluk yang keluar. Sehingga dikatakan dalam surat apa itu? Surat Al-Qalam insyaallah. Yakhrujuna minal ajdathi ka'annahum jaradun muntashir. Mereka itu keluar dari bumi itu seperti apa? Belalang-belalang yang tersebar banyak. Satu kuburan itu keluar banyak orang. Keluar banyak orang. Ini untuk mempertanggungjawabkan amal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan termasuk khususiyah Nabi, kekhususan Nabi, yaitu Nabi diberikan al-magamil mahmud, yaitu asy-syafa'atul uzma. Syafaat yang teragung, syafaat yang terbesar nanti di hari kiamat. Sehingga Nabi SAW bersabda, inna likulli nabiyyin da'wah mustajabah, fakhabatu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah fi yaumin yahtaju ilayya fihi nas hatta Musa wa Ibrahim. Nabi SAW bersabda, sesungguhnya bagi setiap nabi itu ada satu doa yang pasti diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan semua nabi telah memakai doa mereka di dunia. Wis mari wis digawe. Ya, seperti Nabi Allah Nuh mendoakan umatnya agar dihabiskan dengan banjir topan. Semua nabi telah memakai doa-doa mereka di atas dunia. Nabi menyatakan wa khabatu da'wati. Tak simpen dongoku, ndak tak gawe. Tak simpen doa saya. Untuk apa? Syafa'atan li ummati yaumil qiyamah. Nanti hari kiamat baru saya pakai doa saya untuk mensyafaati umatku ini yang ada ini. Fi yaumin, di hari yahtaju ilayya fihin nas, di hari yang semua manusia itu butuh datang kepada saya, ngemis kepada saya, hatta Ibrahim wa Musa. Sampai-sampai Nabi Ibrahim dan Nabi Musa itu butuh kepada saya, kata Nabi Muhammad SAW. Maka doanya Nabi itu disimpan buat sampean, Pak. Sehingga dalam riwayat dikatakan, inna syafa'ati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku, kata Nabi, aku siapkan juga buat orang-orang yang sering berdosa ini, sering maksiat ini. Saya siapkan, kata Nabi SAW. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan nanti di kiamat itu kita bisa ketemu dengan Nabi Muhammad. Lewis ketemu, mudah-mudahan diakui sebagai umat. Kalau sudah diakui, berharap mudah-mudahan mendapat syafaat Nabi Muhammad SAW, dan mudah-mudahan diselamatkan oleh Nabi, kemudian diberikan minuman dari telaga Nabi Muhammad SAW, dan mudah-mudahan kita bisa berkumpul bersama Nabi SAW di surga Allah, bersama orang tua kita, keluarga kita, guru-guru kita. Mudah-mudahan orang-orang yang kita cintai semuanya berkumpul bersama kita di surga Allah yang tertinggi. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مؤميا بذلك الرفع إلى أن له شرفا على مجده وسماء. وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مكحولا مقطوع السرة تولد ذلك لشرفه عند الله أيدي القدرة. ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب. وقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أم الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله ورحمك ربك. صلى الله عليه. قالت الشفاء فأضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض قصور الروم. قالت ثم ألبسته وجعته فلم أنشب خشيتني ظلمة ورعب وقشعريرة عن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المغرب وأسفر ذلك عني ثم عاودني الرعب والظلمة والقشعريرة عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المشرق. قالت فلم يزل الحديث مني على بال حتى ابتعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما. وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرفه عند مولاه وأن عين عنايته في كل حين ترعاه وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. صلى الله عليه. له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة. صلى الله عليه. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. صلى الله عليه. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. صلى الله عليه. أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهاب عنانه. صلى الله عليه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. صلى الله عليه. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي
النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من درار الأوصاف المحمدية عقودا، توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في توجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزتي تحد الرحال فتخشى منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف وسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودعي أمانتك وحفيد سرك وحامل راية دعواتك الشاملة. الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواتن الكرب ومدهر، قاسم إمدادك في عبادك وساقك وإرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين، العبد المحبوب الخالص المحسوس منك بأجل خصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ولحضرة اقتراب من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أحوالنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقاية، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي التراك اتباع من السالكين، ولحقك وحكي من المؤدين، ولأهدك من الحافلين. اللهم إنا لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما
وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره وأم ببركة وشرف وجاده أولادنا ووالدينا وأهل كترنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القوي في جميع الأقطار المنشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وافسد العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين واجعلنا يا رب في حسن حسيم جميع البلايا واجعلنا يا رب في حسن حسيم جميع البلايا واجعلنا يا رب في حسن حسيم جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا واعلمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد. Surah Al-Fatihah. Kepada hadirin, bentuk lingkaran 55 setalam orang lema.